Anai, dŏ, anŏ kơ ƀăn, dŏ, kơ ƀăn tañ nao. Kơ ƀăn tañ lui. Tơk ƀu thâo. Pă, anai dih. Anai dŏ juăt. Anai lĕ anai nŏt. Biă lĕ phe ñu mơ̆. Dua phŭn anai dih. Yua anai pă anai phŭn phe dih. Mă pă dih anai. Kăt mă kat kơ ñu ƀing. Kat mơ̆n la lu kơ ñu. Ƀơi anai kơ ñu klă kơ. Tañ bă mơ̆n anai. Tañ bă ih huĭ. Mă tar krư̆ lĕ anai hă ta. Ñu đơ biă ta. Anai, ih kơ lĕ anai. Đơ mơi dŏ lah run anai. Phương tiện tơl lĕ 2 triệu mới. Yeah. Tơl lĕ ƀu? Kăn năng tơ wơm kơp ñu ya đĭ thư anai. Kă hơnai, kơ ñu xe. Wow, mŭk ngă ha. Năng teh đĭ mơi. Ư, ñŭp. Teh anai ñôl anai. Anai teh anai ñôl anai. Ñu huă sai tơ̆ng brơi tha tơ̆ng găt hă ƀă. Pơ̆ nơ̆ tơ̆ng. Kơ găt kơ ñu tơ̆ng. Čăm djai ih ƀơ̆n, ia kơl hă anai. Ƀăn dih. Ñu yă nă kơ lĕ ñu tơ̆ng wai rĕ. Ñu jăk lĕ wai. Ê, thu kơ anŭn đăt, đăt anŭn mơ̆ ră, mơ̆. Ơ, thu yơh. Thu yơh rŏ. Rŏ, kơ kăl jahan anai. Yŏp mơ̆. Đŏm mơ̆ glĕ, đŏm. Tâo sơkai tơ̆ng prăk gitu. Ơ. Đŏ anai krŏm ñu kruh wơ̆t lĕ anai. Kăn djai, neh lĕ. Neh, Pak. Glĕč kăn djai. Sŏk anai krư̆ đĭ mơ̆n anai. Ih nô. Tơkăl sŏk đĭ ih anai. Ơi, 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 coi. Lăp mă nao kruh mơda ñu. Tơ anai mă ta phiong. Sai à? Ai ƀuh tơ sai ƀuh. Tơ đe thek. Ôi, xe qua suối thoát rồi nha các bạn nha. Thôi, dừng ở đây.